tiempo, vos de la caña. Ahí viene el Someca. ¡Oh, Someca! ¡Uy! Ahí viene la Somequita. Vamos a ver. ¡Tenés la luz prendida atrás! Le queda chipito el Someca en las cañas. ¿Lo va a bajar un punto más? Ah, no, lo va a subir. Está bien hecho. Ah, vino aquí ya. Ah, ella firma mucho más. Pasa que no lo puedes largar a fondo enganchado arriba, y una cagada. Acá sí. Ajá. Muy grosso, digo. Vamos, Someca. A ver qué le hace Someca. Es una patina. ¡Ah! A acostar y sacarlo.